sino ntogwanchete bono amatuka mange ekere tole chioperation chinyinge bono igo tukugwatch Ndizi TV igonko gwachi more Ndizi TV sana ni kebindi kegotogokia igo gikorokwa chingero chia anti-baba Cyrus anti-baba antivirus baba oyo yeso actually no gotero gwara kurungo oyo yeso we really like it ndiye mono twawanchite mono bono my brother Onkeri kwaye ko hatebero mangano operation igo bona kworoki aye no musikani no munyanyimbo igo ndo munyanyimbo ase munyanyimbo kikataga rukiore igonde ekitengo ekoro ku JSU means Channel Service Unit. Kiruri nango meto turanta ba JSU JSU is Channel Service Unit. Ase omuntu wonde turaroke ngafanya fucho wone. Igo bona unande ma security mbuyere. It is tight. Bono. You are secured with the government. By the way, my brother Onkeri mbia mona sana sogora taraka igo ase murubiri oyuga na ende mbia kwanza gwachire. Bono ase murubiri oito kabisa. No muntu wa serikali. Umwako yuruna torgetie mungana yechukura. Ngiora tebi gichana kirikire garia maybe orosono garo musaria goseni gare neki nkio chumba kyo bwata ase vijana mono. Egente getangani. Egento turaga no morembe. Omorembe. No bwanchano. Bono. Amangana ya ebichana ntonarete koba amanyingare high tempered. Bono. Tole igoro. Ekere to ko umori aro morengo gete no yaro morengo gete twairana ni amangana twanyora ngo twabata na kinyamen. Bono. Twamanya kweba ngaba to support in one way or the other barabwe bakarate ki ebaigwana ine. Bono. In the evening ekara re ground komira na batenga yangi tokoria. Oyo omwana minto nare tirengoko. Inche tiganda ate drink korugarie juice to sibe. Bono. Intu twamanya ko tigari ground to karate ki etorwanete. Ege ntonko basaba no morembe. Omorembe. Igonda irone mara gatatu. Omorembe. Bono. Onye to kubeka omorembe. Serikali ne bwata ko bagutana. Tigana kuburia kegone ne biye kwangenyo meta ba JSU. Tama weta sana. Ekero nkige komeki mono paka mwagera maybe mwatu mwasegete. Ndikosa kigonyarira akorwe paka rito mwasegete. Mbia mana seri swali hiyo. Ndorwane na no musubati one so mukane mutu mwasende gusingige kogera paka mwatumwa. Ekige kubwa trichiko. Asenale to kogenda totebe ngabono totebe for example turu bosongo yaito. Yari bukire. Aba obisa baito ba Kenya Police. Bagochicha bakoro ku GD. Ekere bakire basinyo control the ground. Bono. Ekere basinyo control the ground. Talinye basinyo complete nga basinyiru. Ground ge over extraordinary. Ngeke ge yakoreki ya eternity. That is when the LC, the regional commission, are requesting give us more forces. Ekere more forces were very requested. Abantu barka the first is Channel Service Unity. JSU. Bacha go control the ground because when they come, mbali go koebera ringa ngantu tikatogenda lichikoli tonkogenda tole ntobwata lichikotogenda kotini ntobwateli. They control the ground completely. Ebago konyorosa kidogo bakoeresa na kyogora na kyogwenta kubwati the right procedure. Enchirere ndonge aseke busi bono okay munangu go JSU uranyora chief endugu yago nwera ase fucheyu mamo mino no ara ase fucheyu kwa morere pi ne kero gocho kwa makora umwe go kabisa okoiborete mbuya mono my brother. When you are controlling the ground, ekere kwa chororo, tori komanyanga mamo minoza konyoro gose mumuro mino gose ntatu mino. You handle those people as the criminals. Abanaba saria. Bono. Ekere kwa control the ground kia very cool. Ekere konyoro mamo mino narengo, you take him to the room kwa matenga ya mam. Aria ya bayarenge ne gasina kodek narenge. Bono. Igomineti that scenario, I'm very sorry. Igomineti igone nabune telichiko ubosaria bandomba akora ati mumuro minto no muchesiu uno mukediavu lichiko ndiriria to baza gutwara oboremu inga mumuro mino nako konya at that time ekera amanya gocho nga nayo tanga ina maandamano nayo tanga ine gukura nayo tanga ine goita bantu gaiga akoemereri lichiko ngo mondro ri como controlling aya oyo no musaria mbia mono sana mwana minto mbia mono sana ekero kwachira se murobiri ito kuru kuchingero cheito ni metero nyanchite ngote murugo furu ngotera kikorio ko mura atere tutara stage ma onyorete ngere ya moyo mugusi agotera ngoro kwa begitaiga umwana minto antivirus baba ukanginyoria are bono ukoranga sungu siantoiro geti kende sungu siantori go chaya monto
I really like that song. Endakine rwa ko begete twaringi somewhere. Tukakurigirira tugateba omwana rito. There is a day to go to commit. That is why Karnari go itana requesting omwana minto. Utari wancha kwani aba kuziba minto na yenkorore. Viamono sana my brother. I'm very happy. Thank you. Nandi tikanya sago konye. Asante sana. Ninde no moko komonene. Viamono sana abantu babinto. Thank you. Bona abantu nkayibona gwata badenkari ere. Nkere Ekerenyo. Nyamusi. Abantu bekeranyo Nyamusi mwairwa maiga mange na Ongeri mbia mono mwana minto tebya abantu ba minto bagenda gutogwa Iskaria abantu abanyanyimbo kabisa naende kwararirio marembe nyasago seni sana musikonto kwane naende kanya kusaba murembe uyo kabisa omwancho ndigete kurwaria twachagete naya segeta seni ekegeito kya Ndizi TV ngo kwariga naende ngo kokina ki karibu sana. Bono ngukura toresho yaito bono nigo tutete kunywa musiki paka ense ya maragoba oyo mpapa oyo Yesu lakini only tukulia chuma tatu tukabwa tomo genyo mane sana tirigote birieta aya kandra